Sakarya'nın Geyve ilçesinde 20 Temmuz pazar günü başlayan ve kısa sürede büyüyerek Bilecik sınırına kadar ulaşan orman yangını kontrol altına alındı. Yangının dördüncü gününde soğutma çalışmaları devam ediyor. Yüzlerce hektarlık alanı küle çeviren yangının izleri uydudan çekilen görüntülerde de gözler önüne serildi. Yangından etkilenen tahmini alanların afet haritasındaki izleri yangının yıkıcı boyutunu net bir şekilde ortaya koydu. Dördüncü gününe giren yangında orman ekosisteminin büyük yara aldığı görüldü. Bölgede hem tarım alanları hem de yaban hayatı zarar gördü. Yangının dördüncü günü itibariyle bölgede soğutma çalışmaları sürerken yanal alanların tahribatı netleşmeye başladı. Yangının küle çevirdiği alanlar drone ile havadan da görüntülendi. Sakarya Doğançay.
olmadı. Bayağı kesmiş bir şey var yoğunluk. Emo ben sağdan başlıyorum. Tamam, tamam. Ne oluyor oğlum? İnternet çekmiyor ki hiç. Çekmiyor mu? Servis yok diyor. Orada takamıyorsun ya. Evet. Yok. Hayır hayır. Yok yok. Şu anda duman.